Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүүгэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, сүүс харахтаах дуобакка Саха СССР чемпиона Үөһээ Бүлүү улууһун 13 төгүллээх кыайыылааҕа Николай Дмитриев алтан сааһыгар анаммыт нуучча дуобатыгар күрэхтэһии тылынна. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Евгений Тайтонов сырдатар. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна сүүс харахтаах дуобакка чемпиона, Үөһээ Бүлүү улууһун 13 төгүллээх кыайыылааҕа Николай Саввич Дмитриев 60 сааһыгар анаммыт улуустааҕы нуучча дуоматыгар күрэххэ бииргэ үлэлээбит доҕотторо, үөрэппит оҕолоро уонна улууспут инники эрэллэрэ барыта 113 дуобатчыт кытта кэллилэр. Николай Хаус биһитин чаты үөрэтээччи, аны чаты эдэтэн биэрээччигин, онно ол кэнде урокка үөрэтэр баалынта чаты переменна буолбутун кэннэ курук дыбаттааччыкпыт, аны бээтиэр аны курук дыбаттаах буолааччы, аны кыратык дыбатталааччыкпыт. Дуобатынан дьарыктанар оҕо үөрэҕэр даҕаны ордук ситиһиилээх буолар дьиһаныыбын уонна олоххо даҕаны анализтыы үөрэнэр. Дуобакка маастарга кандидат Николай Саввич Саха Республикатыгар дуобат уонна спорт сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын иһин Ил Түмэн бочуотунай грамотанан наҕараадаланна. Долгутуулаах дьыала буолла манныка урут түбэһэн игэтим дьэ түбэстим. Оннуттан дьиҥэ ол оҕо бэйэтэ ылсыһан онно оонньоон бардаана хапсыһан хайдан киирэн бардаана үчүгэй баҕай. Бэтэрээннэргэ улахан дьоҥҥо үрдүкү кылаас уонна алын сүһүөх үүнээччилэригэр диэн түөрт бөлөх хараарыллан ыытыллыбыт күрэх түмүгүнэн Николай Саввич үөрэппит оҕолоро улахан дьоҥҥо Сардаана Терентьева, Василий Иванов уонна үрдүкү кылаас үүнээччилэригэр Лилия Семенова, Нюргин Иванов бастаатылар. Евгений Тойтонов, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.